para generasi muda Batak, rantau Batak, diaspora Batak, nang jakadongan na adong di Bona Pasuk. Malam ini judul kita temanya apa itu taruh jual dan apa itu alat jual. Kalau kita bicara tentang taruh jual dan alat jual, maka yang pertama kali dalam pemikiran kita adalah mekanisme adat pernikahan Batak dan jenis dari sinamot pernikahan Batak itu sendiri. Jadi pernikahan Batak itu memang sebagai puncaknya adalah pesta unjuk atau pesta paradaton. Dan tahapannya itu akan dimulai dari marhori-hori dinding, marhusip, marpudus saut, kemudian pesta unjuk. Tetapi hal mengenai sinamot harusnya sudah di bagian awal dibahas, disepakati, dan disetujui. Sehingga pada saat pesta unjuk sudah tidak ada lagi perbedaan persepsi atau kesalahan dalam mengambil langkah nyata pelaksanaan adat Batak. Makanya sebenarnya ketika segala sesuatunya tentang pernikahan adat Batak itu dirumuskan dan diputuskan ketika Ulaun Marpudun Saut. Apa yang harus dibicarakan di sana, apa-apa saja yang dilakukan di sana akan menjadi bukti nyata dalam pelaksanaan adat di pesta unjuk. Contoh, tanggal pelaksanaan pesta unjuk harusnya dibicarakan di Tiki Marpudun Saut. Kemudian di mana lokasi gerejanya, ya. Kemudian tempat pesta unjuk setelah pamasu-masuon dari gereja. Selanjutnya perjutnya apa, undangannya berapa, sinamotnya harusnya sudah final ketika di Ulaun Marpudun Saut, karena di Marpudun Saut sudah dipasahat suhut paranak berupa patuculo ni sinamot jalan nungga disepakati ahado guarni sinamoti jala ahado guarni ulau ni taruh jual do manang alat jual. Songon bilangan di sinamot harusnya juga sudah diputuskan, karena di sana sudah ada pemberian patujulo di sinamot. Jadi pesta hari hanya di pesta unjuk hanya pasahaton manggohi nahuranggok. Nah, sekarang pertanyaan selanjutnya, apa dasar pemberian nama taruhan jual dan alat jual? Kemudian siapa sebenarnya yang berperan di sana, yang bermohon dan memutuskan? Biasanya Gorni Ulaun itu keputusan besarnya ada di pihak paranak. Alana paranak do sawatulna sian konsep habatahon nama Ulaun. Iko paranak do nagabe mangulah songon nagabe bulan amak ibu do konsep dasarna. Alai bulan do pinajulu gabe dialaman ni parburu mah tong di bain Ulaun paradaton
di pesta ujuk. Jadi kesepakatan Om memang sesuai dengan kebutuhan nih, para anak lebih dominan. Jadi taruh jual dohot alat jual molidokon taruh jual berarti narodo pihak perburu tuhutani pihak paranak laos pihak paranak ma nagabe bolan amak pihak paranak ma nagabe mangulahon sude proses persiapan adat nagok di pesta ujuk naung di buhul partikian. Jadi molo didokon taruh jual lapatanna di si ikon perburu do ro tuhutani paranak sebagai hasuruton bolon. Jala ditiki marpudus saut nunga dibuat satu keputusan tanggal berapa acara pemasukan di gereja mana, dan setelah itu setelah pulang dari gereja kemana pelaksanaan adatnya, apakah ada di aula gereja itu atau di wisma atau di halaman rumah dari suhut paranak. Di situ sangat ditentukan bagaimana paranak memberikan semacam tutorial apa saja yang menjadi dipersiapkan oleh paranak ketika ulaun taruh jual paranak nagabe bolahan amak nagabe majabui ulaun pesta pemas-masuan suang songoninang di pesta peradaton. Pertanyaan selanjutnya, tiki taruh jual apakah masih buah-buai atau masyarakat? Sebenarnya sesuai dengan konsep adat oputasi jojolo tubuh, harusnya semua ulaud nih pesta ujuk ikon marsi buha-buhai asa buhana uli buhana dinggan di pernakok nih matani hari. Ale dong do di halak Batak kedinamisan ima ai godang ek laut dos niroha si bena saut. Ada pertimbangan khusus ketika dilaksanakan marsarapan dan tidak dilaksanakannya marsi buah-buai. Molo marsi buah-buai memang merdalat duisi akapar jabaran sahat tua kahula-hula dok tulang nih suhut paranak dok suhut perburu. Ala Ameri situasi perkembangan yang semakin dinamis, banyak sekali pihak paranak atau pihak perburu, terutama pihak perburu, tidak menyertakan pada hari H itu di ketika menugut nalo mangalap parumainna suhut paranak tidak lengkap susunan di hula-hula maupun tulang, sehingga dalam tanda kutip disclaimer ya, agak mubazir perjabaran di tiki marsi buah-buai. Di samping itu memang yang paling penting di sana adalah penghematan biaya, karena perjabaran juga akan disediakan oleh pihak paranak ketika ulaun sadari nantinya. Jadi intinya di tiki ulaun sadari di ulaun maksud nami di tiki pesta ujuk di mana bolahan amak adalah paranak songon gorni ulaun nakin taruh jual, disepakati lah memang di sana biasanya yang meminta dengan harapan dilaksanakan supaya marsi buah-buai adalah pihak para perburu. Tapi beberapa kali dalam perdebatan atau permohonan itu sering disepakati ai godang laut molo ditiki
menugut nai tiki mangangalap nanaing parumain asara udur tu huria tu gereja di patupa holan marsarapan dang pola adong di patupa perjabaran alai di tiki udah sadari pola unai doh tikir tangga di sima di parade hasil terbulut para anak perjabaran di nalaho patupahon ulaun sadari paula une. Persiapan selanjutnya molo di pangido jala diulahon parana do taruh jual kapasitas ni gedung do jumlah konsumsi si panganon ikut totado bainon nasida asal nang maila jala di pangido do tong songo dia sedia mah rombongan ni parburu naro madapoti uloni dihutani para anak molo contohnya di Medan uloni mungkin tidak begitu sulit untuk mempersiapkannya karena komunikasinya juga cukup lancar. Ale molo di luar kota do hutani para anak songon gawi alaman ni para anak memang biasanya molo manugut do ulau ni molo di luar kota atar holang ma pertikian jalekon masyarakat do sudi rombongan ni hasuhuton terburu dung tolhas walang dung sahat tu hutani para anak iman lapatu pahon ulaun adat namar kuar taruh jual di sido memang asa masih paliran roha para anak do terburu asa unang maila unang adong nanggo sahalak na sauda pota mangan di tiki ulau di jala godang do sonari nagabe suku-suku di tiki molo para anak makasutun ulaun ima ulau taruh jual godang do suku-suku ni parburu tersingok di pertikia do ulaun di pamasa para anak do di luar siam mulai tebing satu bonapasogi tu tapanuli ulaun patortor parumain sasitongna patortor parumain di tiki haroroni hasuton parburu ma laho pasaton aka parbuin ni honong na dohot songon kewajiban nasida pasaton ulos di sima nian manortor parumain dohot helana alai di perkembangan sanarion patortor parumain seakan-akan sudah menjadi kalender tetap dia ke marga-marga nadong di luar kota Medan mulai dari mulai tebing saat di ujung di Sumatera Utara satu Riau bahkan nunga di pamasa jalan nunga di Gabihon patortor parumain jadi memang di sisi partikia do sisi peradaton soadong dope di jalo parburu naulina denggan sian para anak nunga be ipangido suhut para anak malang potok ni para anak laho pasaton akan naulina denggan marhiti-hiti pangrupion tu pengantin dohot naturas ni pengantin para anak jala partikianon dang holan sudut di suhut parburu tardumuwi tong di suhut paranak tiaka nasida lamar hamarangi buru ale-ale do ngasahuta soang-soonang di hula-hula do tulang nasida alani do gabe gudang partikiani di ulaun patortor parumain
jala jut do gabe bergeser pertikian ulaon tarua juali parsingot tu pertikian permanganon jala jut dikeluhkan oleh pihak perburu molo marula tu luar kota godang tikina gabe di tonga agak borngin mah bahkan jam 10 borngin olodo asa boy sidong ulaun sadari. Inilah tidak efisiensi dan tidak efektifnya waktu ketika pihak perwanak melaksanakan ulaun pator-tor parumayan. Jala di sido ditiki pator parumayan itu menggodakan tiki dohot aka ulaun dipakai para anak nalaho majalo akan uli dedenggan sian neotang na sian suhut para anak. Kemudian apa itu alat jual? Molo alat jual distilah nadeba ido ma parburu nagabe mangalamani ulaun parburu ma namakasutun ulaun pesta ujuki dido ma sitobol molo sitobol disima sinamot disima akan namosok lau si paradion ni para anak gabe pihak parburu ma paradihon disima sude akan narikot di uloni jala ubal gado bilangan na molo sinamot nih parburu manang sinamot nih pasat ni suparanak sitobol alana mulai doko sitobol dunga sudi besi akan narikot di uloni dinalaho majalo haroni paranak do sudi kau otangan na parburu ma na paradihon ditiki ulaon pesta ujuki para anak ma naro tuhutani parburu jala di ulauni parburu do na gabe bolan amak jala parburu do na gabe parjolo majau haroni todong neotang na do aka hula-hula nadi otang nasida tungi di pasama tu paranak alai memang di sisi ope adong do kecenderungan naso palapatut lau si berengon ditiki pasato tupak pagurupion paranak seyogianya banyak menerima tupak. Alai ditiki pesta ujuk molo sito boldo manang alap jual ditiki partikian dung sipul permanganon dung ditutup puria tang yang sipul mangan dijauhon sud paranak ma dinalaho pasato tupak pangurupion gabe gudang do aka otangan manang udangan nih parburu tong pasato tupak on agak di luar hal yang wajar alana di pesta nih halak Batak na patut majalo tupak molo panggolian anak imah hasuton paranak jala olo do gabe songon na sopala bagak berengon ditiki paranak maju haroniaka neotangna gebu torok do nayotang di parburu pasahaton tupak pangurupion jala songan nomor bagi dua mon hasuto paranak do parburuon dinalaho majalo tupak pangurupion songon lima jo nabui pasatami
tersingot tu perbedaan nih taruh jual dohot alat jual mulu taruh jual na bolan amak disi ima suhut paranak jadi paranak ma ulaon pamasu-masuan di girdena sida dohot pesta ujuk di halaman nasida marang di wisma nang di paredena sida alemolo sinamot na alat jual manang si tobol pihak perburu ma nagabe bolahan amak pihak perburu ma sudah paradihon akan rekod dimulai pesta mulai pamasu-masuan satu pesta ujuk perburu ma na paradihon akasi panganon manang ahana rekod diulani songon nagabi hasuton nasida bolan amak sinamot alat jual horas madi hamu salutna mulalung nah orang lobi hami mangido maaf songon lima nabui paturak kami songon panorang yon nami ditikyon tarsingot tu ahado taruh jual dohot ahado alat jual mulai tema di hamu mulai tema di akadongan horas borima di hita selamat beristirahat salam sehat dan tetap semangat.